Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче арҫынсем юратнӑ амӑшӗсене, мӑшӑрӗсене, йӑмӑкӗсемпе аппӑшӗсене, ӗҫтешсене салантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Этемлӗхӗн черчен пайӗ вара ҫак кун мӗн кӗтет-ши? Мӗнле парне чуна тыткӑнланине республикӑра пурӑнакансенчен наци телевиденийӗн арҫыннисем ыйтса пӗлчӗҫ. Саккӑрмӗш мартра, вот, эп шутлатӑп та, вот именно вот мимоза подарить тусан мана килӗшет. Ытти чечексен любой кун памалла, а мимоза только вот саккӑрмӗш мартра параҫҫӗ. Саккӑрмӗш март ҫитсессӗн вӑл ҫуркунне ҫитнӗ пек, сӑлтавсӑрах савӑнас килет. Внимание ҫывӑх ҫынсенчен. Саламлани килӗшет, даже сӑмахпа каласан та приятно, лайӑх ҫывӑх ҫынсенчен. Упӑшкаран юрату кӗтетпӗр. А юратма ҫуралнӑ? Ачасенчен тоже. Юратаҫ еще ытларах юратчӑр тетпӗр. Пирӗншӗн хӗрарӑм праздники пысӑк праздник. Упӑшкана упӑшка пире юратсан ним те кир мар тек, никакой не подарок. Чечек. Мӗнле чечек? Розы. Мӗн сире хаклӑ, самый хаклине, чи хаклине парнеленипе? Эп хам. Хӑй, хӑй, да. Хӑйӗн поведени, хӑйӗн мӗнле тытни, мӗнле пурни ал ҫул ытла пурӑна пӗр живой пултӑр, таса пултӑр. И яланах ҫакӑн пек малтанхи пекех мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех тирпейлӗ та сӑпайлӑ пултӑр. Мӑшӑра мӗн паран чечек парнелетпӗр ӗнтӗ. Тата мӗн парнелемелле? Мӗнле чечек? Чечек роза ӗнтӗ, хӗрлӗ роза. Укҫине те парап. Хальччен укҫан панӑ, укҫан, аха, ун пек ытларах. Нимле парне те кӗртмест, лишь бы ҫанталӑк лайӑх пултӑр та мир пултӑр тӗнчере. Ҫак таранччен вӑл сире мӗнле асӑнмалӑх парне, чун-чӗрене тивекен парне панӑ? Ачасем.